la folle nature accomplit ses desseins, qu'elle reboise une terre ou qu'elle chante un oiseau, qu'elle mijote en brûlant dans ses vastes fourneaux l'élixir de la vie pour ses frêles essaims. Quand on sent affluer dans sa chair l'énergie, la clarté, l'aube rouge et le souffle naissant, ce magma qui palpite à un cœur d'où surgit tout l'amour créateur de son Dieu tout-puissant, il faut lever le poing pour fendre l'horizon, dérober la splendeur qui sommeille en tout lieu, élever sa conscience, affirmer sa raison, dignement, dignement, cheminer vers les cieux. On dit que l'utopisme périt, bien plus que le courage. Il faut à l'homme vrai l'insolence et la rage d'aimer, et puis de souffrir aussi ici-bas, en luttant et s'enivrer de douleur, oui, ô joyeux combattants. Vous aussi, voleurs de grands chemins qui jamais ne se lassent. Mais moi je veux envier l'être suprême, m'étronner à sa place. Je veux me pâmer dans l'espace en prenant pour collier ces dociles planètes à ma force liée. Je veux édifier en mon nom de nouveaux univers, et qui sans règle ni loi s'élargissent à loisir, et qui iraient fluctuant par des siècles ouverts déverser la fureur de mon juste plaisir. Troublé, je suis troublé. Oh le geyser d'adrénaline, oh la folie que l'on ravive. Par les sentiers jonchés d'épines, le vin ruisselle, c'est une force vive. Quelques licornes en pétales galopent au gré des hautes sphères, laissant flotter leurs yeux d'opale sous de pénibles atmosphères. Le sable, lui, dessine un dieu. Entre l'ivresse et la raison, et le livide, enfant des cieux, colporte en vain son horizon. Par les sentiers jonchés d'épines, ô mon chagrin, l'aube chancelle. Je remplis de feu mon escarcelle. Forte brise, adamantine, que tu es belle. Mais laisse-moi juste une fois briser la terre, tuer l'ennui. Oui, laisse-moi juste une fois palper les ombres de la nuit. Quand sonnera l'heure dernière, oui, il faudra, sans discuter, pour les pays d'éternité, vendre mon laborieux derrière. Mais pour le moment, d'un saint crachat à la figure des imposteurs paradisiaques, je verserai l'aphrodisiaque de ma damnée littérature. En sifflotant un air joyeux, tout tremblera sous ma puissance. Et de ma folle effervescence naîtront des lemmes anarchistes. Eh oui, par les sentiers jonchés d'épines, nous régnerons. Maître pleureur, en cette vie, nul ne chemine sans le fardeau de sa douleur. Sans le fardeau de sa douleur. Les gabarres s'envolent et explosent au couchant. Des éclipses naviguent au lointain firmament. C'est un fleuve incrusté dans le soir fantastique. C'est une âme gagnée par l'extase mystique. Souvent, pour s'amuser, Dieu s'incarne en poisson. Il passe et puis revient, fendille l'eau qui dort sous la lune assiégée qui frappe et frappe encore ces fantômes d'argent exilés sur la terre. Souvent, pour plaisanter,
Dieu s'incarne en clameur. Mais un homme brûlé, que rien ne désaltère, s'enivre des beautés qu'enfante le malheur, et le front du géant s'alourdit, sans mystère. Peste mon âme. L'univers est un flux créateur en mouvement. Peut-être que mon être est une galaxie de chair et d'esprit où ruisselle un fleuve de sang. Emporté par l'alcool, les cellules deviennent météores et mes pensées des planètes encore inexplorées. La vie est un océan voyageur qui promène en rêvant ses enfants naufragés. Entendez-vous? La vie est un océan voyageur qui promène en rêvant ses enfants naufragés. Et que vogue le galion d'amertume du poète sur les flots azuréens que dessinent les rêves et les puissants artifices. Ô ivresse, joie de la peine, triomphante clarté d'un soleil en exil. Ce sont les contrées de l'orgueil. Ce sont les contrées de l'orgueil. Oh là, l'explorateur! Toi là-bas au large des 7 mers, quand le peuple de l'eau en rayonne les ondes, sais-tu qu'on la sent palpiter dans l'écume des airs? Elle regorge de sang bleu sous les veines du monde. On dit qu'elle entreprend des cités impossibles pour ses fleurs abyssales aux sanglots invincibles. On dit qu'elle insuffle la vie d'un revers de narine, l'architecte ravi des entrailles marines. Toujours l'explorateur, toujours, au large des 7 mers, quand le peuple de l'eau en rayonne les ondes. On la sent affluer dans l'écorce de l'air orgasmique du geyser. C'est la sève du monde. Et la rivière, en s'élargissant, me disait qu'elle préférait 100 fois se tarir plutôt que d'abreuver les hommes. Mais à l'heure où je buvais les murmures de son eau paisible, je n'étais déjà plus un homme, mais une ivresse en pèlerinage. Et lorsque les poissons-lunes s'échouaient sur le rivage, je mordais leurs écailles et me délectais de leurs cris insonores. Semblable à un prédateur assoiffé de sang, je m'enivrais de leur liqueur. Ah, que cet instant fut agréable! Lorsque je repris ma route, dans un état proche de l'évanouissement, je sentis mon âme se diluer. Et lorsque celle-ci devint assez limpide, je me joignis au cours de la rivière à un plongeon spectaculaire. Bien des heures s'écoulèrent. Et lorsqu'il me fallut réémerger de l'eau, je sus réellement ce que vivre signifiait. Nous voilà trop exaltés, mon âme. Ces élans sont ridicules. Ma poésie est puérile. Juste bonne à divertir l'adolescent attardé qui somnole à mon royaume interne. La vie est absurde. En un premier temps, naissance, je sublime le réel. En un second temps, mort, j'ôte certains voiles afin de comprendre bien trop tard qu'il n'y avait strictement rien derrière, si ce n'est le pâle reflet de moi-même. En un troisième et dernier temps, nuance. Je réinvente à chaque instant l'absurdité. Mal terrestre, douleur artificielle, fièvre d'amour inexprimé, drogue, sentiment de béance absolue, qu'il est bon de jouer. Qu'il est bon de jouer.